watching German Gyan. My name is Nidhi Jain, and guys, today we are up with the 5th episode of A to Z. A to Z German series. Yes guys, in this series we have already uploaded the 4 episodes. If you haven't watched, then I will be putting link here of the playlist of A to Z German series. I hope you gonna love it because we are keeping it #grow with German Gyan. Guys, a lot of more vocabulary, a lot of new C words or the states, countries, a lot of things you are learning from this series. I hope you are actually growing with German Gyan. So this gonna be the German conversation. So I will be telling 2 German colleagues the words in English. They have to translate it. I have just formed that in the form of A to Z. So actually they're gonna convert it into the German and then they have to form the question and the answer. So it's gonna be super duper interesting. I hope you're gonna love it. And guys, if you're watching me for the very first time, then German Gyan is the one-stop solution to make you expert of German language online and offline. We offer you all the levels, even to C2, which includes A2, B1, C1, C2, like all the levels. And guys, we offer you teacher training program, internships. We offer you the very more thing. If I want to tell you, exam preparation, module practice, brush up classes, whatever you can think around German Gyan provides you that. If you're watching this channel for the very first time, then guys, please just subscribe. And if you are already watching us from so many days, then why you haven't subscribed, go and click that red subscribe button and click the bell icon so that you can get the notification also that the new video is up every alternate day. The new video is coming up towards you. Please stay tuned and let's start the conversation because I'm super excited. Let's start. Let's start with the 5th episode. Anfrage. Ich hätte eine Anfrage bezüglich Ihres Produkts. Guten Morgen. Guten Morgen. Wie kann ich Ihnen helfen? Bestellung. Ich möchte eine Bestellung aufgeben. Was möchten Sie bestellen? Computerprobleme. Mein Computer funktioniert nicht richtig. Haben Sie versucht, Ihr neues zu starten? Diskussion. Lass uns diese Diskussion beenden. Ich stimme zu. Wir haben schon genug gesagt. Einkaufen. Gehen wir heute einkaufen? Ja, wir brauchen einige Lebensmittel. Okay. Flug. Wann geht dein Flug? Mein Flug geht um 18 Uhr. Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag. Vielen Dank. Hilfe. Kannst du mir helfen? Natürlich. Was brauchst du? Information. Ich brauche Informationen über die Stadt. Sie finden alle Informationen im Tourismusbüro. Okay. Job. Hast du einen neuen Job gefunden? Ja, ich beginne nächste Woche. Kino. Wollen wir ins Kino gehen? Ja, welcher läuft? वापस बोलो. Ja, welcher Film läuft? Lernen. Wie läuft dein Deutsch lernen? Es läuft gut, danke. Mittagessen. Wo sollen wir Mittag essen? Lass uns ins neue Restaurant gehen. Okay. Nachrichten. Hast du die Nachrichten heute Morgen gehört? Nein, was ist passiert? Organisation. Wie läuft die Organisation des Events? Alles läuft nach Plan. Okay, schon. Parken. Wo können wir parken? Es gibt einen Parkplatz hinter dem Gebäude. Qualität. Wie ist die Qualität dieses Produkts? Die Qualität ist ausgezeichnet. Reise. Wann planst du deine nächste Reise? Ich plane im August zu reisen. Schule. Wie war die Schule heute? Es war gut, danke. Telefon. Kann ich dein Telefon benutzen? Natürlich, hier ist es. Urlaub. Wo verbringst du deinen Urlaub? Ich fahre nach Spanien. Okay. Verkehr. Der Verkehr ist heute schrecklich. Ja, ich bin auch im Stau stecken geblieben. Wetter. Wie ist das Wetter heute? Es ist sonnig und warm. Okay.
Xylophone. Kannst du Xylophon spielen? Nein, aber ich würde es gerne lernen. Yoga. Magst du Yoga? Ja, jeden Morgen. Zahnarzt. Hast du einen Zahnarzttermin? Ja, ich habe am Freitag um 10 Uhr. Here all the episodes of A to Z German series are finished. Cheers! Cheers! So guys, how was this conversation? I hope you have enjoyed this 5th episode. Again, I'm telling you, if you haven't watched the remaining 4 episodes, then I'll be putting the playlist here. You will be able to find all the 4 episodes in this playlist. Do watch it. Episode number 1 is here, and then I just want to give you the episode number 2 link here. The third one is about German words. So third one you will be watching here. And the 4th one, yes, I think so, the 4th one is states and countries name. It is super duper interesting, so the link is here. Make sure to watch it and subscribe to this channel. Keep sharing and keep learning German. Gyan, you are showering lots of love. Thank you so very much. We'll catch you in the next one. Till then, what you need to do, keep learning German with German Gyan. Take care. Cheers.